Ног аз ӕрбалӕууы ӕмӕ алчидӕр йӕ мидхъуыдыты цавӕрдӕр бӕллицтӕ нывӕнды. Разындзӕни ахӕмтӕ, чи фӕзӕгъы, алы хатт нӕ рауайы, цӕмӕй къухы бафтой. Фӕлӕ къаддӕр не сты, бирӕбӕрцӕй ӕнхъӕл цӕмӕй нӕ уыдысты, уӕд цы фӕндтӕ кӕмӕн сыххӕст сты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты кусӕг Джиоты Алена 10 азы дӕргъы ӕрвылаз дӕр ӕрмӕстдӕр иу сусӕг бӕллиц хаста йӕ зӕрдӕйы. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ куысты уӕлхъус куы балӕуд, уӕддӕр йӕ хъуыдыйӕ нӕ хицӕн кодта, йӕхицӕн иу ныфсытӕ ӕвӕрдта ӕмӕ йӕ архайд дарддӕр кодта. Ам райдыдтон кусын 2007 азӕй фӕстӕмӕ, 13 аз кусын. Фыццаг райдыдтон кусын канцелярийы, ӕмӕ ӕхсӕз азы та кусын учебно-методический отделы. Алёнӕ йӕ цард куы байкодта Тедеты Таймуразимӕ, уӕдӕй рацыд 16 азы. Хъӕрмуд бинонтӕ уӕдӕй ӕрӕджы онг цардысты ӕххуырст фатертӕ ивгӕйӕ. Уый сын сӕ ахастытӕ ӕнгомдӕр цы кодта, ӕндӕр сын ничердӕм ӕндӕвта. Фӕзынд сын дыууӕ фырыхъулы хуызӕн фырт, хи хӕдзар сын кӕд уыдзӕн, уымӕ бӕлгӕйӕ сӕ цард кодтой. Азтӕ азты ивтой, иу фатер иннӕйы, сӕ ныфс-иу цыдӕр рӕстӕг ӕрбайсӕфт, фӕлӕ цыбыр къух царды фадат нӕ уыд хи тыхтӕй самал кӕнын цӕрӕн бынат. Мӕ бинонтӕм куы рцыдтӕн, ӕдовтородис ма сын сӕхи хӕдзар нӕ уыдис. 10 азы бӕрслӕн очереды хӕдзармӕ, мӕ 16 азы та сардыстӕм ххуырст хӕдзӕртты. Алы дыууӕ аз дӕр-иу нын загътой, нӕуӕгӕй-иу саразын документтӕ ӕмӕ-иу алхатт дӕр ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Фӕндыд-иу мӕ, ныфс-иу мӕ уыди райсджынӕн. Джиоты Аленӕ уыйбӕрц хъармӕ ирон уӕздан чызг удварн цыдис ӕмӕ адӕмы хъуыдыты ӕфтыд. Цымӕ цӕмӕн афтӕ раст, ӕнӕхин адӕймаг йӕ бӕллицмӕ азты сӕрты хизы, кӕмӕндӕрты та цӕттӕ вӕййынц ӕмӕ сӕ цӕттӕ цардӕй цӕрын нӕ базонынц. Ног 2020 азы хӕдразмӕ цины хабар ӕрбамбӕлд Тедеты бинонтыл. Хуссар Ирыстоны президент Бибилты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ инвестицион программӕмӕ гӕсгӕ цы хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон цӕмӕй уӕрст ссыдаиккой, тыхстдӕр чи уыд, ахӕм бинонтыл. Уӕд цы номхыгъдты разындысты нӕ алӕвӕрдты хъайтартӕ дӕр. Хӕрзгӕнӕг сын фӕцис фатеры хицау баистут, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады исӕн къорд фӕуазӕг сты ацы уӕздан бинонтӕм, цӕмӕй нӕхи цӕстӕй фенӕм сӕ циндзинад. Вадик, зӕгъ-ма мӕнӕй, куы базыдтай хӕдзар кӕй райстат, уӕд дын цы хуызӕн ӕнкъарӕнтӕ уыди? Мӕ мад ӕрбацыди хӕдзармӕ ӕмӕ мын дзуры: Уыдзӕн нын нӕхи хӕдзар. Мах райдыдтам цин кӕнын. Ӕз куыддӕр ӕрбахызтӕн, афтӕ куыд уарзын музыкӕ мӕхӕдӕг дӕр тынг. Мӕ куы ӕрбахызтӕн, уӕд фыццаг федтон Долимӕ, мӕ хъус ӕрдардтон. Цӕгъдыс Долийыл, нӕ? Дӕ бон у ацӕгъдай нын. Мӕ цалынмӕ нын ды цӕгъдай, уӕдмӕ мах та заз бӕлас барӕсугъдтӕ кӕндзыстӕм. Уый тыххӕй мӕ тагъд ӕрбалӕудзӕнис нӕуӕг аз. Дӕ сыхӕгтӕ дӕм никуы ӕрбалӕбурдтой, никуы дын загътой, ома Вадик, цавӕр цагъд у, бауадз ма нӕ. Нырма никуы ӕрбацыд. Нырма никуы нӕ. Мӕ дын цас цал сахатӕй фӕстӕмӕ нӕй гӕнӕн цӕгъдын? Ӕхсӕзӕй фӕстӕмӕ. Мӕхӕдӕг дӕр музыкӕ ахуыр кодтон, ӕмӕ мӕ мӕ мад нӕ уагъта изӕры. Мӕн та изӕры дорӕ сахатыл фӕндыдис цӕгъдын. Музӕй мӕм йӕ ӕрбацыдис. Махӕй зонӕм алы аз дӕр нӕуӕг азы иу дын бӕллиц кӕй уыдис дӕуӕн дӕ бинонтӕн хӕдзар райсын. Ныр хӕдзар райстат. Ацы нӕуӕг азы та дын цы бӕллиц уыдзӕни? Ӕрдӕбонты ма загътон, зӕгъын, ирнӕ нашы нӕуӕг азмӕ ӕндӕр бӕллицмӕ ӕрхъуыды кӕнӕм. Алена, дӕуӕн лӕппутӕ сымахӕн ис фадат раарфӕ кӕнын алкӕмӕн дӕр, мӕнӕ нӕм нӕуӕг аз ӕрбахӕццӕ кӕны ӕмӕ та бафси. Фӕнды мӕ зӕгъӕн, бузныг махӕн ашы егъау лӕвар чи бакодта уыцы адӕмӕн, ӕмӕ ма хӕдзары хицау чи нӕу, уыдонӕн дӕр нӕ газы сӕ зӕрдӕтӕ куыд барухс уой. Хъарм ӕмӕ ӕввонг ӕнкъарӕнтимӕ здӕхтыстӕм ацы фӕрджын хӕдзарӕй. Нӕ зӕрдӕтӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ алкӕй арф, рӕсугъд ӕмӕ ӕмбӕхст бӕллиц ӕххӕст кӕна. Ног аз ног хӕрзиуджытӕ ӕрхӕссӕт уе ппӕтӕн дӕр.